Aqrib ad yadden neɣ? Aqrib. Dagi taḥar di ɛni. Nruḥ ad nsew ayefki. Ad yadden qbel. Ayefki n tfunast iṣeṣṣen neɣ ayefki n ccekkaṛ? Ayefki n taɣaṭ. S lehna. Teɣzi leɛmer Si Muḥ. Dayen? Dayen. Bon. Saɛid, merci beaucoup. Yekkes-as i Belqas. Ayefki n tfunast i d-yewwi wihenna. Ouais. Ayefki n tfunast yebɣa, yettɛeggil, yesseḍmaɛ lɣaci. Tewwiḍ ur k-id-yefki ara. Iwa i d-yefka. Tɛeggeḍ. Iwa i d-yefka, ḥḍan yugi. Iḥemmel iman-is. Nniɣ-as teɛyiḍ di teksat. Nniɣ-ak ad ruḥeɣ sagi, ad qqimeɣ 5 dqayeq sɛiɣ. Teɛyiḍ. Tasawent tura ma ɣer-as ara ixdem. Ya, ya, ya. Ya Sliman. Lxir a ziɣ. Lxir, lɛafya. Ça va, neɣ? Labas. Lḥemdullah, udem-ik daymen yezga d amecreq. Ad k-ihenni Rebbi lɛaslama. Lḥemdullah. Ad t-nḥemd, ad t-ncekkeṛ, lḥemdullah. Akka wala kter. Naɛam. Nnas akka wala kter. Ah, akka xir, akka xir, wala kter, akka daymen. Naɛam. Lḥemdullah. Ihenni Rebbi. Tura waqila, yeɛni, tettṛajim kan ad yadden. Tura qrib ad yadden, ad nruḥ, ad npripari iman-nneɣ, ad nuɣal ccɣel inaden. Ad nruḥ tiqejjirin-nneɣ. Wallah, tayna tfad. Nfud, ad nruḥ ad nsew litra n waman. Wallah, ala kan litra neɣ snat. Litra, litra ya nasi. Araya, wallah, saɛet a ɛemmi Maǧid. Ɛemmi Meqqran. Ça va, neɣ? Qabel ban nem lehḍur-ik ẓẓayeḍ. Yerna akken amek i kkat. Mačči d Remḍan i yernu, d ayen, d taswiɛt. Turfan n ddunit. Turfan n ddunit. Xaṭer ma yella deg ussan n lefḍar ur d-ttban ara, Remḍan ttban cwiya urfan n ddunit. Bien sûr. Remḍan ttban. Ah, oui. Ttban deg leɛyub-nni-nneɣ.